mau nyari lumut dulu nih di pondok lumut pondoping. Lanjut videonya. Komplek PDK Rawat Cipondo. Kita masuk ya dari gunung sini. Depan pas tadi ya gerbang PDK komplek, belum masuk terus. Lanjut guys, kita lihat spotnya itu. Waduh, ada orang. Ini spotnya nih. Rawat Cipondo. Nanti kita mancing di sini nih. Sama di situ tuh ada lagi. Oke, kita coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
udah sore juga nih, ikan baru naik, dapat 2 jari 3 jari. Kayaknya masih kita gagal strike ikan yang 5 jari. Pokoknya besok kita coba lagi, jangan patah semangat dah pokoknya Maya. Kita udah balik dari spot dan kita tuh wajan epic. Mana? Udah begitu aja ya videonya, kita udah mau balik nih, kita mau balik rapi mancing di pondok.